บัดนี้กอบด้วยการอันเป็นมงคลในการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานไฟพระฤกษ์เฉลิมพระเกียรติ ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรมมงคล ถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านด็อกเตอร์สนธยากำเปลี่ยน ได้เปิดกรวยถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอเรียนเชิญครับ ขอเชิญผู้ร่วมพิธีทุกท่านกรุณาลุกขึ้นยืน ถวายความเคารพพร้อมกับท่านผู้เป็นประธานในพิธีครับ Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. โอกาสนี้เกล้ากระผมขอกราบอาราธนาหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จในเมตตา เจิมเทียนชัยและเทียนมหามงคลตามลำดับ ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพยิ่งขอรับ ท่านคุณประกอบ ลีนเปสนันท์ เรียนเชิญพร้อมกับหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จครับ ท่านดอกเตอร์สนธยา กล่อมเปลี่ยนครับ เรียนเชิญครับ คุณประกอบ ลีนเปสนันท์ รับแป้งเจิมถวายหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จ หลวงพ่อจะได้เจิมเทียนชัยครับ คุณสุรเชษฐ์ ลักษมีพงศ์ รับเทียนจากเจ้าหน้าที่ครับ เป็นเทียนชนวน จุดเทียนชนวนจากโคมไฟ ถวายหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จครับBuddho sabbaññutañāṇo, dhammo lokuttaro varo, saṅgho maggaphalaṭṭho ca, iccetaṃ ratanattayaṃ. Etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu, sabbasotthī bhavantu te. นี่เป็นพิธีพราหมณ์ครับ โอกาสนี้คณะครูพราหมณ์เจ้าพิธีจะได้กล่าวปณามคาถาอัญเชิญชุมนุมเทวดา และกล่าวบูชาเทวดานพเคราะห์ครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Vanditvā ācariyapādaṃ mettakalyāṇasambhidāyaṃ sārabhatosaṃ vināsanti siritethayāvuyodhayāmaṃ mahesuraṃ paṭhavassaṃ visuddhideve sabbupasaṅkatu mārasiddhi. โอม พระภูมิธรณี กุมภาลีตัง เปยยะ ปริวรายะ เอหิสัตถายะ อาคัจฉันตุ ปฏิฏฐันตุ สวาหายะ Namāmi sirasā nāgo bojjhaṅgo dehi me sukkhusampattisiddhisampadā. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho ca mahārājā disābhāge tepi tumhe rakkhantu ārogyañca ca. Āganeyyasmiṃ kassapo ca mahārājā disābhāge tepi tumhe rakkhantu ārogyañca ca. Dakkhiṇasmiṃ brahmako ca mahārājā disābhāge tepi tumhe rakkhantu ārogyañca ca. Uttaramhi ca mahādevā disābhāge tepi tumhe rakkhantu ārogyañca ca. Pacchimasmiṃ virūpakkho ca mahārājā disābhāge tepi tumhe rakkhantu ārogyañca ca. Bāyabbyasmiṃ nāgarājā disābhāge tepi tumhe rakkhantu ārogyañca ca. Uttarasmiṃ kuvero ca mahārājā disābhāge tepi tumhe rakkhantu ārogyañca ca. Isānasmiṃ yakkhā ca mahādevā disābhāge tepi tumhe rakkhantu ārogyañca ca. Sūpabhāṇetu. Om namo buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Om namo dhammaratanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Om namo saṅgharatanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Uparismiṃ disābhāge catuddevā mahādevā cando ca suriyo ca indo ca pajjunno ca accuto ca devasseṭṭho ca virūpakkho ca. Ete caturo devā mahādevā buddhapattanā dhammapattanā saṅghapattanā buddhavatā esmā āgacchantu parichantu. Ṭhito ca surakkho ca devasseṭṭho ca virūpakkho ca candaṃ vā sīsaṃ vā tisaṃ vā disaṃ vā sayānaṃ vā rattiṃ vā samitiṃ gacchantu mahādevāti. ข้าพเจ้าขอยกรมนุษย์ทศนักพนมน้อม พร้อมกายวจีจิต ประดิษฐ์เบญจางคประดิษฐ์ยุคลหัตถ์ สร้างชุลีกร บวรวิจิตรกระพุ่ม แทนโกสุมธูปเทียนมาสการชาติ สุคนธวิจิตร บูชิตในบัวบาน ทิเรนทรนาถไตรภพ ขอเคารพปริยัติธรรม สัพพะอัตราจารย์ทิโนรส ย่อมปรากฏสามสิ่ง เป็นยอดยิ่งอดิเรกคุณ อดุลวิจิตรภพ ขอเคารพอมรมหิต อธิอิศวรดำรง ทรงอุสุภราชพาหน ชำนนทิพยบัลลังก์หงส์ อีกธำรงมยุรญาติ อาสนะสุพรรณพิจิตร ชวลิตทิพย์ธนิมการ พิสารสิทธิศักดิ์ มหันตาดิเรก น้อมเอกอัครวิหัตถ์ ปิ่นสุทัศน์ทิพยสถิต เลอคชวิจิตร พาหุนอำพลเทวบริวาร ตระการวชิราภรณ์ งามบวรขจีวัน ขันวชิราวุธ วิสุทธิทิพย์เรืองเดช อีกจตุเทเวศวราฤทธิ์ สถิตทิพย์สถาน อภิบาลโลกบริรักษ์ พิทักษ์ทั่วทิศาดล เยี่ยมเยียนยนต์ไตรตรา ด้วยศักดานุภาพ อาจทราบสิ้นทุกแห่ง ทั่วล่าแหล่งลำเนา อีกขอเคารพรับ ขอคำนับเทพเท้า ทั่วแดนด้าวโดยหมด ภูมิภพโสรสช่อชัน จบเบื้องบรรไตรจักร สิงห์สำนักทั่วสถาน ทิพย์วิมานแมนจบ หนึ่งขอเคารพเทพเจ้าทั้งเก้าพระองค์ เรืองฤทธิ์สถิตทวาทศราศี มีอธิเทพชินกร ทรงอาภรณ์โสภาส ปัทมราชเรืองจำรัด เรืองรังรัตนพาหาส ไก่ซ้อนราชฤทธิ์ดำรง ทะยานเหินเวหาส ดาษไปด้วยเทพบริวาร สถิตอีสานทิศาดร อีกสถิธรเทวบุตร ทรงพิสุทธิ์อลังการ มุกดาหารไพจิตร สถิตดุรงเผ่นพยอง แน่นนองเทวบริพาร ในสถานทิศบูรพา อีกเทพดาอังคาร ทรงอลังการกล่องสี ล้วนมณีเพทายมาศ เถลิงอาจ ทิพยกาสร สรอนเทพบริพาร ในสถานทิศอาคเนย์ หนึ่งมเหสรเทวบุตร นามพระพุทธอีกองค์ ทรงสัพพาภรณ์โสภิต ขจิตไปด้วยมรกต ทรงคชะสายเสยทะยาน ผ่องบริวารแน่นนองนิด ทิศทักษิณสำนักเนา หนึ่งพระเสาร์ทรงเดช ธนิมประเภทนิราภรณ์ แสงอรชรงามตระศักดิ์ ทรงพยัคฆ์ห้าวฮึก อทึกด้วยเทพบริวาร สถิตสถานหรดีทิศ หนึ่งเทพยดาพฤหัสบดี ทรงโสภีอาภรณ์พักตร์ ไพฑูรย์รัตนรังรอง ทรงสายทองเยื้อญาติ เดียรดาษเทพบริวาร ดำรงสถานเบื้องประจิมทิศ อีกเทวฤทธิ์ราหูอสุเรศ เรืองมหิทธิเดช จบขจร พันกังสากพร อลังการ เลอเมฆาเป็นอาจ ยังครุฑราชพาหน โจษจนเทพบริพาร ล้วนห้าวหาญเห็นสง่า ผิดกว่าเทพยดาทุกองค์ ดำรงพายัพสถาน นามขานพระสุขเทเวศ อาภรณ์พิเศษมณีรัตน์ ประภัยประภัสพรโอภาส ทรงอุสุภราช รัตนอุราน บริพารล้วนเทเวศ สถิตทิศอุดร อีกนามพระเกศ เรืองฤทธิ์ ยิ่งยง ทรงวราภรณ์ภูสิทธิ์ พิจิตรพันวันโลภาส อาธนวาสุกี มากมีเทพบริพาร สถิตสถานมัธยมภาค หลากหลากเทวะสมญา ดุจพรรณนามาแล้วไซร้ ได้พร้อมคณะอมรคัน ขออัญเชิญทุกองค์จงเสด็จด้วยทิพรีราช สู่บัญญัติตราอาช มณฑลมงคลคฤหพิธี เชิญรับเทวพรีวรามิตร สักการกิจบวงสรวง ขอปวงเทพจงยินดี อเนกมีสัพตระการ ธูปเทียนมาศทุกคนทชาติ ขออาราธนาทวยเทวา จงเสด็จมาดังจำนง ฟังพระสงฆ์สวดพจนะ แล้วหวนกล่าวสรภัญญคาถา อันมีในเบื้องหน้านั้นเทอญ Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Surajaṃ sasenaṃ sabandhuṃ narindaṃ parittānubhāvo sadā rakkhatūti. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette. Bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato สาธุชนทุกท่านเปิดหนังสือไปหน้าที่ 6 ครับ หน้าที่ 6 นะครับ Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aḍḍhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ. Ete ā cāyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Yañca dvādasavassāni cintayiṃsu sadevakā, cirassaṃ cintayantāpi neva jāniṃsu maṅgalaṃ. Cakkavāḷasahassesu dasasu ye natattakā, kālaṃ kolāhalaṃ jātaṃ yāva brahmanivesanaṃ. Yaṃ lokanātho desesi sabbapāpavināsanaṃ, yaṃ sutvā sabbadukkehi muccantāsaṅkhiyā narā, evamādiguṇūpetaṃ maṅgalantaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. uttamaṃ paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. ขอเรียนเชิญท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ จุดเทียนที่ขันน้ำมนต์ และจุดเทียนมงคลประจำวันอาทิตย์ครับ Yena saṃvihitā rakkhaṃ mahāsattaṃ vanecarā cirasaṃvāyamantāpi neva sakkhiṃsu gaṇhitu. Brahmamantanti akkhātaṃ parittantam bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo สาธุชนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ก็จุดเทียนตามกำลังวัน 6 ที่ด้านล่างได้เลยครับ Parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayā ca guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā. Kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamavāsāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Puññalābhaṃ mahātejaṃ vaṇṇakitti ขอเรียนเชิญคุณพรเสก กาญจนจารี คุณลาลีวัน กาญจนจารี จุดเทียนประจำวันจันทร์ ขอเรียนเชิญครับ เรียนเชิญคุณพรเสก กาญจนจารี คุณลาลีวัน กาญจนจารีครับ แล้วก็ท่านที่อยู่ด้านล่างนะครับ มีเทียนประจำวันเกิดคือวันจันทร์ครับ ทุกท่านจุดได้เลยนะครับ Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ. Yamhi cevānuyuñjanto ขอเรียนเชิญคุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์ หม่อมหลวงอุบลวดี ชยางกูร จุดเทียนประจำวันอังคารครับ เรียนเชิญคุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์ หม่อมหลวงอุบลวดี ชยางกูร จุดเทียนมงคลประจำวันอังคารครับ Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca Appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye paranikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā saññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. ขอเรียนเชิญท่านดอกเตอร์สนธยา กล่อมเปลี่ยน จุดเทียนที่เครื่องบูชาเทวดาประจำวันเกิด และคุณเยาวมาลย์ วัชระเรืองศรี จุดเทียนที่บาตรน้ำมนต์ครับ Viya yannāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti. Parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me ca byāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi mā maṃ hiṃsi dvipādako mā maṃ catuppado hiṃsi mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā Satapadī uṇṇānābhī mūsikā katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Vadissa me nandiparāmasanto gāthā vavaḍḍhamhi manaṃ dukkhena buddhassi sapaṭisaññā arahattajosāpi avajjarūpo sallena viddho bhayātīto to gāthā vavaḍḍhamhi manaṃ na dussahi sace imaṃ nāgavarena saccaṃ vane pāramikā āgañchunti. ขอเรียนเชิญท่านพลเอกนัท อินทรเจริญ จุดเทียนบูชาเทวดาประจำวันเสาร์ที่เครื่องบูชาครับ และขอเรียนเชิญคุณวันนี สิริประภารัตน์ จุดเทียนที่ขันน้ำมนต์ครับ Nisinnadānadonaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthi nāgapavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṃ khaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittantam bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto abhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desati. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. ขอเรียนเชิญคุณสุรเชษฐ์ ลักษมีพงษ์ จุดเทียนบูชาเทวดาประจำวันพฤหัสบดี พันตำรวจโทกฤษณะ หิรัญเตชะ จุดเทียนที่ขันน้ำมนต์ครับ Yaṃ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyo ti. Samatiṃ sapāramiyo pūretvā pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavatanaṃ navalokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi. Parittaṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā Sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino Gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. โอกาสนี้หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จจะเมตตาจุดเทียนสำหรับเทวดาประจำราหูจำนวน 12 เล่ม อธิษฐานจิตถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และขอเรียนเชิญพันเอกเปรมินทร์ ราชฤทธิ์บริรักษ์ จุดเทียนที่เครื่องบูชา และจุดเทียนที่ขันน้ำมนต์ครับ ท่านพันเอกเปรมินทร์ ราชฤทธิ์บริรักษ์ จุดที่เครื่องบูชา และคุณบุญส่ง น้อยโสภณ จุดที่ขันน้ำมนต์ครับ ร่วมด้วยดอกเตอร์ณัฐวัฒน์ น้อยโสภณครับ สามท่านครับ ขอเรียนเชิญครับ Yandesesi mahāvīro ท่านพันเอกเปรมินทร์ จุดที่เครื่องบูชาครับ Bhaṇāma he. ครับ คุณบุญส่ง น้อยโสภณ ดอกเตอร์ณัฐวัฒน์ น้อยโสภณครับ Sirīmato sikhi sabbabhūtānukampino vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Pi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ te janā apisuṇā mahantā vītasāradā hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo me sabbabuddhānaṃ uppannānaṃ mahesinaṃ. Taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo purisāsabho sumano sumano dhīro revato vaḍḍhano sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo padumo lokapajjoto nārado varasārathī padumuttaro sattasāro sumedho appaṭipuggalo sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho atthadassī kāruṇiko dhammadassī tamonudo siddhattho asamo loke tisso ca varadaṃ varo phusso ca varado buddho vipassī ca anūpamo sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako kakusandho satthavāho konāgamano raṇañjaho kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Ete caññe ca sambuddhā anekakoṭayo sabbe buddhā asamasamā buddhā mahiddhikā sabbe petā vesārajje sabbe te paṭijānanti āsabhaṇṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā dvattiṃsalakkhaṇūpetā Asītyānubyañjanātalābhā yamappabhāya suppabhā. Sabbe te munikuñjarā buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā mahappabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā mahākāruṇikā dhīrā sabbesantaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ gatī bandhū mahassāsā saraṇā ca hitesino sadevatā lokassa sabbe ete parāyanā. Tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā sukhena rakkhanti buddhā santikkaro tuvaṃ tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayena ca sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Purimadisaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena viruḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Sakkatvā buddhaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ buddhasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṃ kiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ dhammasamaṃ Natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṃ kiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhate jena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เรียนเชิญคุณประกอบ ลินเปสนันท์ จุดเทียนที่เครื่องบูชาเทวดาประจำวันศุกร์ครับ และขอเรียนเชิญคุณเสรี เยาวะ ได้จุดเทียนที่ขันน้ำมนต์ตามลำดับ ขอเรียนเชิญครับ Yassānusaraṇenapi antalikkhepi pāṇino patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbupaddavajālamhā yakkhacorādisambhavā gaṇanā na ca muttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupappayūraho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi. Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ Sukhaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce pajāpatissa devarājassa tacchakkaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa tacchakkaṃ ullokeyyātha, varuṇassa hi vo devarājassa tacchakkaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce varuṇassa devarājassa tacchakkaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa tacchakkaṃ ullokeyyātha, īsānassa hi vo devarājassa tacchakkaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa tacchakkaṃ ullokayataṃ, pajāpatissa vā devarājassa tacchakkaṃ ullokayataṃ, varuṇassa vā devarājassa tacchakkaṃ ullokayataṃ, īsānassa vā devarājassa tacchakkaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyethāpi nopi pahīyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ lomahaṃso vā so pahīyissati taṃ kissahetu. Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhave anussaretha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso ssati. โอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณกันพิออน สุวรรณ จุดเทียนที่เครื่องบูชาเทวดาประจำพระเกศ คุณพันธ์ สุวรรณนฤมิตร จุดเทียนที่ขันน้ำมนต์ตามลำดับ ขอเชิญทั้งสองท่านครับ Jayaṃ devamanussānaṃ jayo hotu parājito, mārasenā abhikkantā samantā dvādasojanā. Khantimettā adhiṭṭhānā viddhaṃ setvāna cakkhumā, bhavābhave saṃsaranto dibbacakkhuṃ visodhayi. Pariyāpannādisotthānaṃ hitāya ca sukhāya ca. Uddakiccaṃ visodhetvā parittantaṃ bhaṇāma he. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ. Ete padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hohi saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Nava tevagahā ข้าแต่เทพเจ้าเก้าพระองค์จงจำเพาะ นพเคราะห์สมญา อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พระเสาร์ เทพบุตร พฤหัสบดี อีก พระราหู มีศักดาเดช ทั้งพระศุกร์เทเวศ พระเกตุเทวัญ อันดำเนินรอบจักรพักบนเสริฐปกติดี โดยวิถีทางจรอันกับความเป็นธรรม เหล่าโหราตั้งแต่งแบ่งสูตรเจาะจงว่าพระเคราะห์องค์ใดเด่นมาข้อง ลักจันทร์มาต้องเดชชีมยุบรุที่เดิมหรือสมาสัพทุกท่านและกะกอภัย หนึ่งพระเคราะห์ใดก็ดีเป็นเดิม ซึ่งมีกรพนาว่าบริที่ดุกรุมพระบรรทุปุตตะปัตตนิ สุภราศีและลาภะ คนละทางโทษให้เสวยพระเคน คลายกระจัดตัดสิ่งร้ายไกลดี จำรูนสีเดช สละสิ่งโศกโรคศูนย์ ก่อเพิ่มพูนสิริสวัสดิ์ สัพพลาภไร้ลางอาบพึงมา ได้ทางทุกทิศ จงสถิตเป็นทอนสวัสดิ์ขนาดเท่าแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น ให้พระชนมายุมั่น กว่าเขตขัน 100 ปี เศษเสริมปีร้อยปลาย จงนิรายทุกเมื่อ พระบรมเสียงพระองค์จงรัก เป็นพิทักษ์กันดร สรุปข้าอ้าง จงประสิทธิ์อย่าล้างข้าแค้นสิ่งประสงค์ โสตถีเทิน Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena sabbantaraṅsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. ในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้ หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จจะเมตตานำคณะสงฆ์ พร้อมทั้งสาธุชนพุทธศาสนิกชน พระสงฆ์นิกร เจริญจิตภาวนา ถวายพระราชกุศล และถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอกราบนิมนต์และขอเรียนเชิญครับ วันนี้เป็นวันที่ทางดาราศาสตร์ได้กำหนดไว้ ให้พวกเราทั้งหลายได้รับรู้ ดังที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและปราชญ์ทั้งหลาย ได้กล่าวไว้ว่า ศาสตร์ทุกศาสตร์ ถ้าเรา นำมาใช้เป็นก็จะก่อให้เกิดประโยชน์ แก่พวกเราผู้ใช้ได้ เช่นเดียวกัน ในเรื่องดาราศาสตร์ ซึ่งเป็นศาสตร์ที่โบราณได้เก็บสถิติเอาไว้ วันนี้เป็นวันที่ทางดาราศาสตร์ได้กำหนดไว้ว่า ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวสำคัญทางฝ่ายบาปเคราะห์ ที่สถิตอยู่ในราศีมีน 1 ปี 6 เดือน ได้เคลื่อนย้ายจากราศีมีนมาสู่ราศีกุมภ์ ตามปกติดาวพระเคราะห์ ศุภเคราะห์ทั้งหมดจะเดินเวียนซ้าย แต่ราหูจะเดินจากราศีมีนมาสู่ราศีกุมภ์เป็นขวา สวนทางกับดาวพระเสาร์ในวันนี้ ทางประเทศไทยของเราจึงได้กำหนดให้มีการประกอบพิธีนวกหายุสมธรรม ก็คือการบำเพ็ญกุศล แผ่เมตตาให้แก่เทพยดาทุกๆพระองค์ พระสงฆ์โดยได้เจริญพระพุทธมนต์ ทั้งบทสวดประจำวันนพเคราะห์ครบบริบูรณ์ จบลงแล้ว ก็ขออาราธนาท่านเถรานุเถระในมณฑลพิธีนี้ และญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ได้พร้อมใจกันสำรวมจิต อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจแห่งพระราชกุศล และบุญกุศลทั้งมวล ที่สถาบันพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ได้ทรงปฏิบัติบำเพ็ญมา และเราพระสงฆ์นิกรทั้งหลาย พวกเราทุกคนทุกท่าน ได้ตั้งใจปฏิบัติบำเพ็ญมา และได้มาร่วมกันประกอบพิธีในมณฑลพิธีภายในพระอุโบสถ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร พระอุโบสถประจำพระอารามที่สมเด็จพระบพิตรพระสมภารเจ้า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า จุฬาโลกมหาราชได้ทรงสถาปนาขึ้น เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ประเทศไทย จบลงแล้วก็ขออาราธนาท่านพระเถรานุเถระ ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ได้ตั้งใจเจริญจิตภาวนา ขออานุภาพแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในพระศาสนา คุณพระรัตนตรัย และบุญกุศลทั้งปวงดังกล่าวแล้ว ที่ทุกพระองค์ได้ทรงบำเพ็ญ และที่พวกเราทุกท่านได้ตั้งใจปฏิบัติบำเพ็ญ ได้ขจัดปัดอุปัทวันตรายทั้งมวล และอำนวยอวยชัยให้ตนเองทุกท่าน โดยการแผ่เมตตา ให้แก่ตนเอง ให้ผ่านพ้นทุกข์โศกโรคภัยอุปสรรคอันตราย ขยายวงกว้างออกไป บุคคลที่เกี่ยวข้องกับเราทุกคน ทั้งที่มีชีวิตอยู่และที่ล่วงลับไปแล้วก็ตาม ตลอดถึงบุคคลในเครือญาติและสังคมประเทศชาติ ศาสนา และภายในประเทศไทยของเราทุกหมู่เหล่าที่อาศัยอยู่ในผืนแผ่นดินไทย ให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆ ให้ประสบความ ปลอดภัย มีความเจริญรุ่งเรือง ประสบความสวัสดี มีชัย และขอบุญกุศลที่พวกเราได้ทำในวันนี้ เผื่อแผ่ไปถึงบูรพมหากษัตริย์ธิราชเจ้า บุรพชนทั้งหลาย ปูชนียบุคคลของแผ่นดินและของตระกูลของท่านทุกคน โดยทั่วกัน สมดังที่เราทั้งหลายทุกท่านทุกคน มีกุศลเจตนา ที่จะพึงปฏิบัติไปทั่วทุกสารทิศ ตลอดถึงให้เกิดความสวัสดีแก่ประเทศชาติและชาวโลกโดยทั่วกัน โดยถือคติว่าทุกชีวิตมีความเกี่ยวข้องกัน ไม่ว่าจะเป็นภายในครอบครัว ในสังคม ในประเทศชาติ หรือชาวโลกก็ตาม ขอให้ได้ประสบความสุข ความสำเร็จ ความสวัสดีโดยทั่วกัน ขอเชิญในบัดนี้ เมื่อเสร็จแล้วจะได้สัตยา เพื่อจะจบพิธีนี้สืบไป Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สาธุ คราวนี้หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จจะได้เมตตาประพรมน้ำพระพุทธมนต์ครับ ในขณะที่หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จประพรมน้ำพระพุทธมนต์ พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จะได้เจริญชัยมงคลคาถาเป็นสิริมงคลต่อไป Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna katvāna labhantatthe padakkhiṇe. เมื่อหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จเมตตาประพรมน้ำพระพุทธมนต์แด่สาธุชนผู้ร่วมพิธี รวมถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมมงคลวชิโรภาส ในขณะนี้ถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง รับน้ำพระพุทธมนต์จากหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จแล้ว ก็จะเป็นการถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรม แล้วก็วันนี้ทุกท่านครับ หลังจากเสร็จพิธีการนะครับ ร้านเด่นซาลาเปานำขนมจีบซาลาเปามามอบให้กับท่านผู้ร่วมพิธีทุกท่านนะครับ หลังจากเสร็จพิธีการครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับ จะได้รับน้ำพระพุทธมนต์โดยทั่วถึงกัน น้ำพระพุทธมนต์นี้ ครับ ขอเชิญทุกท่านนั่งอยู่ประจำที่ก่อนนะครับ นั่งประจำที่ หลวงพ่อจะเดินไปเองครับ ทุกท่านนั่งที่เก้าอี้ได้เลยครับ หลวงพ่อจะเมตตาประพรมน้ำพุทธมนต์ให้กับทุกท่านนะฮะ น้ำพระพุทธมนต์นี้เป็นน้ำพระพุทธมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ 12 รูปได้เสก ได้สวด ได้เสริม ได้ใส่สัพพะสิริมงคล ลงไปในน้ำพระพุทธมนต์ น้ำพระพุทธมนต์นี้เป็นน้ำพระพุทธมนต์จากการเจริญพระพุทธมนต์บทนพเคราะห์นะครับ ทุกท่านนั่งอยู่กับที่เก้าอี้เลยครับ หลวงพ่อสมเด็จจะเมตตาเดินไปประพรมน้ำพุทธมนต์ ไม่ต้องลุกขึ้นมานะครับ นี่เป็นเมตตาของหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จครับ น้ำมนต์นี่หมดขันเลยนะ หมดเลย บางคนนี่ประพรมที่หัวด้วย ประพรมที่มือด้วย บางคนนี่เอามือกอบเอาด้วย โอกาสนี้กระผมขออนุญาตนำเรียนรายชื่อท่านที่จะถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรม เพื่อให้ท่านได้เตรียมตัวนะครับ หลังจากที่หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จได้เมตตาประพรมน้ำพระพุทธมนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ขอเรียนเชิญท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ อดีตรองนายกรัฐมนตรี ได้ถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมแด่หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จครับ คุณพรเสก คุณ นารีวรรณ กาญจนจารี ถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระเดชพระคุณพระธรรมมงคลวชิโรภาสนะครับ แล้วก็ถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ สวดนพเคราะห์ 12 รูปบนอาสน์สงฆ์ครับ ท่านด็อกเตอร์สนธยากรมเปลี่ยนครับ ท่านด็อกเตอร์สนธยากรมเปลี่ยนจะถวายแด่ประธานสงฆ์บนอาสน์สงฆ์ครับ รูปที่ 1 รูปที่ 2 ขอเรียนเชิญท่านพลเอกณัฐ อินทรเจริญ อดีตปลัดกระทรวงกลาโหม คุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์ ถวายแด่พระสงฆ์รูปที่ 3 คุณสุรเชษฐ์ ลักษมีพงศ์ ถวายแด่พระสงฆ์รูปที่ 4 คุณบุญส่ง น้อยโสภณ รองประธานวุฒิสภาท่านที่ 2 และด็อกเตอร์วัชระ ณัฐวัฒน์ น้อยโสภณ ถวายแด่พระสงฆ์รูปที่ 5 คุณประกอบ ลินเปสนันท์ รองประธานศาลฎีกา ถวายแด่พระสงฆ์รูปที่ 6 คุณเยาวมาลย์ วัชระเรืองศรี ถวายพระสงฆ์รูปที่ 7 พันตำรวจโทกฤษณะ หิรัญเตชะ ถวายพระสงฆ์รูปที่ 8 คุณกันทิออน สุวรรณ ถวายพระสงฆ์รูปที่ 9 หม่อมหลวงอุบลวดี ชยางกูร ถวายพระสงฆ์รูปที่ 10 คุณพันธ์สุวรรณ นฤมิต ถวายพระสงฆ์รูปที่ 11 และคุณลลิพัฒน์ สิริพหลรัตน์ ถวายแด่พระสงฆ์รูปที่ 12 ครับ เจ้าหน้าที่ได้เชิญเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมจำนวนสองชุด ที่จะถวายหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จ และถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมมงคลวชิโรภาสครับ ในวันนี้เป็นพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานไฟพระฤกษ์และผ้าไตร ถวายแด่พระสงฆ์ในมณฑลพิธีนี้ครับ วันนี้มีทั้งพิธีพระหรือพิธีสงฆ์และก็พิธีพราหมณ์ พิธีพราหมณ์ที่ประกอบพิธีให้ความเรียบร้อยสมบูรณ์ศักดิ์สิทธิ์นั้น ผู้ที่นำประกอบพิธีก็คือท่านพระครูราชมุนี คีสนพันธ์ รังสิพราหมณกุล ท่านเป็นพระครูพราหมณ์เทวสถานเสาชิงช้าครับ ได้นำประกอบพิธีพราหมณ์ในส่วนเบื้องต้น ดร.สนธยา กล่อมเปลี่ยนครับ ขอเรียนเชิญครับ ถวายพระสงฆ์รูปที่ 1 ครับ ท่านพลเอกณัฐ อินทรเจริญ ถวายพระสงฆ์รูปที่ 2 ครับ คุณสว่างจิต เราหทัย ถวายพระสงฆ์รูปที่ 3 ครับ คุณสุรเชษฐ์ ลักษมีพงศ์ ถวายพระสงฆ์รูปที่ 4 คุณบุญส่ง น้อยโสภณ ดร.ณัฐวัฒน์ น้อยโสภณ ถวายพระสงฆ์รูปที่ 5 ครับ คุณประกอบ ลินเปสนันท์ครับ ถวายพระสงฆ์รูปที่ 6 ครับ คุณเยาวมาลย์ วัชระเรืองศรี ถวายรูปที่ 7 ครับ พันตำรวจโทกฤษณะ หิรัญเดชะ ถวายรูปที่ 8 คุณกันทิออน สุวรรณ ถวายรูปที่ 9 หม่อมหลวงอุบลวดี ชยางกูร ถวายรูปที่ 10 คุณพันธ์สุวรรณ นฤมิต ถวายรูปที่ 11 คุณลลิพัฒน์ สิริพหลรัตน์ ถวายรูปที่ 12 ขอเรียนเชิญทั้ง 12 ท่านครับ วันนี้มีผู้มีเกียรติมาร่วมพิธีหลายท่าน ท่านอดีตรองนายกรัฐมนตรี ท่านอดีตปลัดกระทรวงกลาโหม รวมถึงท่านรองประธานวุฒิสภาท่านที่ 2 และก็ท่านรองประธานศาลฎีกาครับ เมื่อถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พระสงฆ์บนอาสน์สงฆ์จะได้อนุโมทนา ผู้ร่วมพิธีจะได้กรวดน้ำรับพร ก็เป็นอันเสร็จพิธีมงคลในวันนี้ครับ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyudo balado dhīro, vaṇṇado paṭibhāṇado, sukhassa dātā medhāvī, sukhaṃ so adhigacchati. Āyuṃ datvā balaṃ vaṇṇaṃ sukhañca paṭibhāṇado, dīghāyu yasavā hoti yattha yatthūpapajjatīti. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. So atthaladdho sukhito viruḷho sāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. สาธุชนทุกท่านกรุณาลดมือลงครับ Atirekavassasataṃ jīvatu. Atirekavassasataṃ jīvatu. Dīghāyuko hotu, arogo hotu. Dīghāyuko hotu, arogo hotu. Sukhito hotu paramendamahārājā. Siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo niccaṃ paramendamahārāja varassa bhavatu sabbadā. ขอถวายพระพร Bhavatu ขอเชิญประนมมือครับ sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สาธุ การที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานไฟพระฤกษ์และผ้าไตร ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรมมงคลเฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งตามหลักโหราศาสตร์ในวันนี้ 5 พฤษภาคม 2568 ดาวราหูจะย้ายเข้าสู่ราศีกุมภ์ ในการประกอบพิธีอันเป็นมหามงคลยิ่งนี้ เสร็จสิ้นเรียบร้อยสมบูรณ์ทุกประการ ในฐานะผู้ร่วมพิธีกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จที่เมตตาเป็นองค์ประธานสงฆ์ พระเดชพระคุณพระธรรมมงคลวชิโรภาส เมตตาเป็นรองประธานสงฆ์ พร้อมด้วยพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ 12 รูป นำโดยพระเดชพระคุณพระพรหมวชิราธร วัดเทวราชกุญชร เป็นประธานสงฆ์มนต์อาสงฆ์ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ นวคหายุสมธรรมมงคล หรือว่าเป็นการสวดบทนพเคราะห์ ให้กับผู้ร่วมพิธีที่เกิดทุกราศีในวันนี้ แล้วก็กิจกรรมที่เป็นมงคลอย่างนี้ ก็จะมีอีก 2 วัน ก็คือวันที่ 13 ซึ่งตรงกับวันอังคารนะฮะ วันอังคารที่ 13 พฤษภาคม แล้วก็เป็นวันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคม กิจกรรมจะมีอีก 2 วันนะครับ ก็ขออนุญาตประกาศประชาสัมพันธ์ให้ศรัทธาสาธุชนพระสงฆ์นิกรทุกท่านได้มาร่วมในพิธีดังกล่าวในวันที่ 13 พฤษภาคม แล้วก็วันที่ 20 พฤษภาคมนะครับ ตามหลักโหราศาสตร์ครับ สาธุชนทุกท่านได้กรุณาลุกขึ้นยืนประนมมือถวาย น้อมส่งหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จครับ วันนี้ถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งครับ วันนี้ได้ทุกราศี ได้ทุกวันเกิดของผู้ที่มาร่วมพิธีในวันนี้ครบทั้งเก้าครับ แล้วก็หลังจากที่หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จ แล้วก็คณะสงฆ์ได้เดินทางกลับ สาธุชนทุกท่านที่ลงจากอุโบสถนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ วันนี้เด่นซาลาเปา ขนมจีบซาลาเปานะครับ นำมามอบให้กับทุกท่าน วันที่ 13 แล้วก็วันที่ 19 นะครับ วันที่ 13 พฤษภาคม และวันที่ 19 พฤษภาคม ก็จะมีพิธีเจริญพุทธมนต์นวคสมหายุสมธรรมมงคลเฉลิมพระเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับ